Matijong ni phai player ni Rajapothar Rajpur along cricket tournament angdung kiti kapathupon. Kardom pini nili LK News thanje bhang phisa mi monju mitron pi non bertang ton pranarjupon ikha mithang kacharjap aphanawar stylongpon kapathua mithang opran aphan kimisen doji lapen kapathua sonpen kang tuiledung bomji lason taksi langper constituency kaparlo Rajapothar Rajpur along cricket tournament kapathu jiponno labangso cricket tournament kapathu kipon lake 24+ akon menor ake hai ratan terang aku karditang sarbura terang lapen karditang karerong hampi atu manen pensi biponno lapen alang litu mapan malom soapor cikimo ponsi kapathu mo cengpondo labangso cricket tournament angdung ti kapathu pon along revenge cricket club atum 10 overs pen 120 aran thengponlo lapen Thongnongbe Cricket Club atum 7 overs lapen 3 wicket pen 122 runs Thongnongbe Cricket Club atum kethek cherajok Thongnongbe Cricket Club atum si chepa hai pon herangke karjua hu 24+ convenor ke hai roton terang pen nangkachini dona tengke ningkan ke thomang bongke cricket kapathu bipon po lapen kaprek aningkan kitwa mangbongke football si kapathu bipon po lapen kaprek kapathua son amota biponji lapen kapathua natpen anto se info ponji lapen labangso cricket tournament kapathu ke bipon along alang lihin komite tumaphan kachoro pajirpon labangso amaya long nangkachetong dun Rajpur LP School Headmaster SGB Rongasar lapen ake hai roton lapen gotom terang atum chetong dunsi nesen ni epen kapathuamu pachun ponlong pamilu bolong komanji pen thengtom tobi LK News Karbiang long bang kedam tang udah bang football bang continue ningkan ke thom bilo kalau bang aku kira bang ningkan ke thom continue bang do kela kosong bang lepas sih kadang ni curugan tu bang kela lo lada ka komiti itu cepat dok ke jenis itu langsung pin panel anda ke kiun lo lepas ke lada karat atau acara begitu kan sih match bang ke final lah bang ke itu so ini tournament langkir angkangan loh lada bang ke langkir angkang kolam abe kumama dong si aning hang kalau tenun ki bang hilang amni itu sih tamu itu dong macam itu dong Pini ni phai player ni matijong hachik loin ko rapli deopani constituency angkang primplam lang suarong long ta pre Christmas katalon padopon pre Christmas ajai mega ting pen ada por phai ke ba por pen chengpon
bangso ketalon amay along may kacepahem pupon ramsing teron pensi jari pon la pen may ke pha lam thi jona kiling pensi ke jai pon may cheng chia prang may kang pualun ijir lun dera phisi puthot cheng pon may kang pualun number thong ke ra ke thong bangso along alutna pen kacetong dun atun khan sp jogon long phar ahing pensi pachini pon bangso along saphapani church along pen cheng lok kaprek at church atum lapen pinang an ke the ki ding atum lapen gbs atum ta nang chetong dun lapen thu bible kapor hi he aprang rat pen lun number thong kebra sir kep alun lun pon puthot bible kapor hi kardom lake david kiling ahin pensi por hi pon lo lapen thu arna malam ke than pon entry timung pensi hemphuji su phan ke kroyar arada tuma phan than pon dan kardom ke japon sangpi earliest rong pipi pensi ardom pon aphitu mai pajut je aprang lu number pharui sirap hokebra sirkep anun lun dera phisi pre christmas katalon ajai mek mesen pen pajut pon ronga gora pen loren lekthe lk news karmeng long ningkan isi ke chojia phan adon tinta sai katiki rep angbong pen sangki miar na ma hirjumi kelong jia phan hirjumi ke hang la pen ningkan arjon ke chojia an ke chochenga ronga je rucho milia kardoma hemalong chingrum pet pensi jai mek deng pon la so maya long richo milia pastor joining ti pensi mai che pahem phu pon la pen ningkan arjon ke chojia sangki mi aphan relief sonteron si arna ma hirjumi hang pon lo lapen lahin ning ka cheparung seroi jia phan nkba evangelist barim mujasing teron pen ajoksi arna malam pen ankimi ki chojia ronga jia lam pachini pon lo lasi monduli isyang bong pen kibi ki thi pen dang lok kikri kesar pi an penta ning isi ke do thek jiang thek jaimek an judera phi kechetong amunit an pen anjolin proisi mai ing samjin pen mai pratpon Chuki hula pen Philip Tiso LK News Karpiang long
Nia berta ke la puan se kang ton poniklo laging bom tame LK News kar biang lo kardom.